Tú eres el que no entiende que Thanos ha estado en mi cabeza por 6 años, cuando envió sus tropas a Nueva York y ahora ha vuelto. Dolores, una cosa es pelear contra traficantes de armas todo el día, pero lo que pasó ayer no es ningún juego. ¿Por qué lo haces? Ya dilo, ¿cuál es tu motivo? ¿Qué te saca de esa cama en la mañana? Toda mi vida he sido como soy. Y he tenido estos poderes por 6 meses. Cuando alguien tiene los talentos que yo tengo, pero otros no, y luego pasa algo malo, es por culpa de uno. Solo deseo una armadura que cubra el mundo. Ultron. Ya no hay vengadores. Nos separamos. El Capi y yo nos peleamos. Ya no nos hablamos. ¿Y si alguien hubiera muerto? Sería otra historia, ¿no? Porque sería culpa tuya. Y si murieras tú, entonces sería culpa mía. No quiero eso en mi conciencia. No me siento bien. ¿Estás bien? No sé qué está pasando. No sé qué quiero pasar. No me quiero ir. No me quiero ir. No, por favor. No me quiero ir. No me quiero ir. No me quiero ir. Lo siento. Los vi muertos, Luke. Lo sentí. Igual que el mundo. Y fue por mí. Esa pesadilla era mi legado. El fin del camino que yo inicié. Podrán arrebatarme mi casa, todos mis trucos y juguetes. Pero hay algo que no pueden quitarme. Yo soy Iron Man. No cambies el tema, no hay un trono, no hay una versión de la historia en la que obtienes el triunfo. Tal vez tu ejército sea demasiado fuerte para nosotros, pero tú causaste esto. Y si no protegemos a la Tierra, te prometo